Mbahaye ikaze mwese abadukurikirana kuri Agent Update News n'amakuru agezweho ngiye kubankugezaho muri amasaha. Nshimira abantu mwese mwakoze subscribe kuri channel yacu, ndabwira ngo Imana ibaho umugisha mwese aho muri hose, abadukurikira bari mu mahanga, abari hirya no hino mu Rwanda, Imana ibahereze umugisha. Nawe rero niba utarakora subscribe, iyi ni isaha kugira ngo nawe ukore subscribe maze amakuru yacu ajya kugira 5 kuri 5. Perezida wa Repubulika y'u Rwanda Paul Kagame kuri ya gatatu yitabiriye inama y'abakuru b'ibihugu na za guverinoma bagize umuryango wa Afurika y'Iburasirazuba niyo mu majyepfo ya Afurika SADC. Bareberaga hamwe intambwe imaze guterwa mu kugarura amahoro mu burasirazuba bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, yayobowe na Perezida wa Kenya William Ruto ari nawe uyoboye umuryango wa EAC, afatanyije na mugenzi we wa Zimbabwe Emmerson Mnangagwa Mnangagwa. Uyoboye SADC yakozwe mu buryo bw'ikoranabuhanga, ikaba yahaye ishingiro ishyirwaho rya Dr. Mokgwenyesi Masisi wayoboye Botswana mu bahuza b'iki kibazo. Guverinoma y'u Rwanda yatangaje ko tariki 21 kugera 28 Nzeri 2025 ko mu Rwanda hazaba hari kubera shampiyona y'isi yo gusiganwa ku magare. Amashuri yose mu mujyi wa Kigali azafungwa, abakozi ba leta barashishikarizwa gukorera mu rugo naho bishoboka, bikuye mu itangazo ryashyizwe ahagaragara na guverinoma y'u Rwanda, aho imiteguro irimbanyije kwakira iri rushanwa. Bikazaba ari ubwa mbere rushanwa ribereye muri Afurika, by'umwihariko mu gihugu cyacu cy'u Rwanda. Irakaba ari ishema ku gihugu cy'u Rwanda. Imihanda imwe n'imwe izajya harirwa iryo rushanwa kugira ngo abungabunge umutekano w'abakinnyi, abafite imirimo muri iyo rushanwa ndetse n'abaturage. Abavoka barenga 300 baturutse mu bihugu birenga 30 byo muri Afurika bateraniye i Kigali mu nama y'iminsi 3 aho bazasuzuma indangagaciro za kirazira, indangagaciro z'abakristu kugira ngo barebe ko yazababera isoko yo kunoza umurimo bakora. Kuri uyu kandi wa gatatu urukiko rwa gisirikare rwatangiye kuburanisha ku ifungwa n'ifungurwa by'agateganyo by'abantu 28 bakekwaho ibyaha by'ubufatanyacyaha mu kwakira no gutanga inyandiko itemewe hamwe n'ubufatanyacyaha mu gukoresha umutungo wa leta icyo utagenewe. Amakuru avuga mu mahanga, abantu 20 b'impunzi babimukira bapfiriye mu nyanja ya Mediterane mu majyepfo y'ikirwa cya Lampedusa mu Butaliyani. Ishami ry'umuryango w'abibumbye ryita ku mpunzi UNHCR ryatangaje ko hari gushakishwa abataraboneka. Ayo namwe mu makuru yaragezweho muri amasaha mbashije kuba nkogeshejeho, nkubwira ngo rero mukomeze kugira ibihe byiza, Imana ikomeze kubana namwe. Umuntu yakora subscribe, iyi ni sanza kugira ngo nawe ukore subscribe, amakuru yaciye kugira 5 kuri 5 ko nzambagize ijambo ry'Imana, amakuru agiye avuga mu mahanga hirya no hino ku isi. Imana ibahe umugisha, mugire ijoro ryiza, ndabakunda cyane kandi byose mukora bikomeze kubahera, ndabakunda cyane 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 cyane.